kembali lagi di channel kita berdua di Alia dan Dura. So hari ini kita mau bikin Ramadan Squishy Tag. Ini Ramadan ini ini kredit dari Salma. Ini kita tuh udah akhir ya, udah Ramadan ke 2 hari lagi lebaran. 27 28 kan 29 30. Oh ya 28. Oke ya pada dulu deh. Started. Untuk tag pertama yaitu squishy warna hijau. Buat Aku pilih I Bloom Tanker. pilih Hijaunya sama. Kamu nggak usah ngadep belakang. not hurt ban. Sama guys. Itu I Bloom Tanker. Jadi aku nggak pakai acara apa. Oh udah ya udah dihaulin. tinggal di upload belum upload. Belum upload ya? Upload. Halo. Kita coba lihat ya. Di belakangnya. Ini Ini aku beli 100.000 dapat 10 expand. Oke, Oke. next. Untuk tag kedua, Squishy sebagai takjil. itu boleh apa aja ya. Pokoknya takjil bisa kayak Bisa es buah. teler gitu-gitu makanya. Dan buat squishy yang sebagai takjil, aku pilih guys, tahu. Oke, untuk squishy sebagai takjil, kita pilih ini. Ada cake low kan manis ya. Ada Jadi cupcake. Cup. Pancake. Rabbit pancake by Squishy Fun. Oke, Sorry kalau saya tuh pause. di pause bukan ke pause, cuma sengaja di pause. Ini latar belakangnya, kalau udah nggak ada bangku guys. Terus jadi ruang tamu. Oke. Next, untuk tag ketiga yaitu Squishy manis. Buat itu kita pilih ini. Sama-sama pink. Boba kan manis ya. Ini mungkin boba Ada, aku lupa guys. Ini bukan Oh, bobanya kreatif yang Yoko. manis ya. Ini apa sih namanya? Minumannya. Ininya gini rasa strawberry gitu. Ini juga rasa strawberry. Ini kayak pink-pinknya pink pastel gitu. Dan cupcake itu manis sekali. Di belakangnya ada pita. Oke, next. Untuk tag keempat, Squishy yang diharapkan untuk sahur buat itu. pilih onigiri Iya. by SSI sama. By SSI juga. Ini aku pilih ayam karena ya aku suka ayam. Aku pilih onigiri karena onigiri itu dari nasi dan rumput laut atau nori. Jadi bisa juga buat sahur. SSI-nya ada di Yang penting buat ngenyangin bawah kita. di sini. Jadi sekarang ini udah buka puasa, udah selesai. Di mana sih kalau itu? Kita tuh nge-vlog jam 10 malam. Dan sayangnya tuh ada di Tapi dia norinya di sini. Biasanya kan Di kalau yang di atas. Indonesia tuh kayak di bebenasin gitu. Oh iya kalau Indonesia Iya, ditutup semua nasinya gede sama nori. Kalau ini cuma segini doang. Aduh. sambal Norinya nggak berasa guys. Oke. Next. Untuk tag kelima, squishy yang bisa jadiin godaan saat puasa. Popsicle by Sanki Elan. Ya, tulisan Sanki Elannya Perbedaannya aku dengan kakak sekarang udah tahu ya warna. beda. Terus- Sama softnya itu dia lebih soft Juga kayak lebih enak gitu. Aku dipijitnya kayak kabel gitu keras. Kalau kakak Rara itu agak keras. Ya, aku agak hard gitu. Tapi nggak apa-apa guys. Baik kita buka ya. Nggak, aku nggak bukan mau dibuka. Nggak ada, kamu buka Oh sendiri. baik deket ya. Banget ya. Ini aku dapat itu yang warna hijau toska. Ini Sanki Elannya ada di sini. Kan? Jadi juga sama ada di sticknya juga. Kalau aku sticknya beda. Gak usah. Aku sesuai warna Anti-airline-nya aku ituan kayak nggak gitu kalau kan banget. aku
aku kelihatan banget. Kelihatan banget sih, tapi dia kayak gimana gitu. Ah, dah. Yang penting ada tulisan gitu sih. Ini tadi itu. Oke, next. Untuk tag ke-6, Squishy yang akan dibawa ngebubut. aku pilih Miffy. Ya, aku pilih Pungli. Nah ya enak aja gitu buat bikin poli. Ini juga sama, tapi walaupun dia keras harus harus butuh tenaga gitu. Tapi aku suka banget ya, aku baru pertama kali punya tag yang setebal ini kan. Terus ini ada bainiknya juga. Gemeteran aku megangnya. Masih. Nah, sorry kalau tadi kayak Temen gue soalnya kita fokusin. ini kayak dapet 2 gitu loh, jadi kayak kita ini nggak bisa dirobekin sih. Efeknya. Ini nicknya nih kelihatan nih. Wow, di zoom. Ini by the way di twin ya. Di license-nya, maksud aku license-nya by Popular. Oke, next. Oke, untuk tag terakhir, tag ke-7. Squishy kue. Buat itu aku tuh Aku pilih marshmallow cake. pilih cupcake. Kan cup itu artinya kan kayak Wadah kue gitu. cake Wadah. artinya kue, jadi ya Wadah wadah kue. Kue wadah. Iya. Kan kalau bahasa Inggris kayak kebalik gitu. Iya. Mesti Kayak aneh kalau marshmallow cake, kue marshmallow gitu. agak aneh ya. Oke guys, sampai sini dulu video Ramadan Squishy Tag. Kalian jangan lupa untuk klik like, comment, share, dan subscribe. Guys, assalamualaikum, selamat puasanya.